Ursula! Ya. Emaon o vont da zisplegañ pep tra dit. Ya! Tintin, ur prof hon eus evidout. Ur prof Ur, ur prof Evidon-me Ya, ur prof. Amañ, a-dreñv d'an nor. Serr da zaoulagad. Amañ? Ya, setu. Amañ là. Amañ. Amañ, amañ, amañ. Gortoz Kemer se ganit. Ketchup, mais perak ketchup? Gwelet a ri.